Ezekiel bung 3. Ka kiangah, Mihing tapa, na muh ne in, laibu zial ne inla, Israel inkote kiangah thu va gen in, a chi hi. Huchiin ka kam ka ka a laibu zial a hon nesak ta hi. Huan aman ka kiangah, Mihing tapa, ka hon piak hiai laibu zial in na gil ah vahsak inla, hiai in na gil sung hihdim in, a chi hi. Huchiin ka ne ta a, a khum dan ka kam ah khuaizu bang ahi hi. Aman ka kiangah, Mihing tapa, kuan inla, Israel inkote kiangah ka thute zangin va gen in, pautuam leh pau haksa kiang a sawl na hi kei a, Israel inkote kiang a sawl na hi kizaw a, nam pautuam leh pau haksa a thu uh na theih theihlouhte kiang a sawl na hi kei hi. A kiang ua nang ka hon sawl in pel louin na thu ge a ngaikhe di mahmah ding uh. Himahleh Israel inkoten a hon ngaikhe kei ding ua, kei a hon ngaikhe kei ding uh. Israel inkote tengteng taltang tak ah leh lungtang gen hak mahmah ahi uhi. Huan ngaiin, na mai amau mai lak ah khauhsak in, na taltang leng amau taltang sangin tak zaw in ka bawl hi. Suang tak mahmah, meisuang sang a tak zaw in na tal ka bawl a, lau kenla a mit hah uah lunglel sam ken, helhat inkuan himahleh uh, a chi hi. Huailou leng ka kiangah, Mihing tapa, na kianga ka thugen ding tengteng na bil in ngaikhia inla, na lungtang ah khum in. Kuan inla, na chipih saltangte kiangah va tung inla, a ngaikhia uhia, a ngaikhe kei uhiam, hichibang Toupa Pathian thu pawt ahi, chiin gen inla hilh in, a chi hi. Huchiin kha in a hon domkang ta a, a mun akipan Toupa thupina a dinkhiak laiin ka nunglam ah zinling thawm ka za hi. Huai tuh thilhingte kha kisukha leh a kiang ua kangtalai peite zinling thawm bang nei ahi uhi. Huchiin kha in a hon domkang a, a hon lamang ta a, heh mahmah leh utlou pipi in ka kuan ta hi. Toupa khut lah ka tungah a hat ngala, huchiin Telabib a saltangte, Kebar lui a tengte kiang ka va tung a, a tutna uah ka tu a, lamdang sa takin huaiah ni sagih ka tu ta hi. A mite vengtu dingin Toupan Ezekiel a sap. Huchiin ni sagih a beiin hichi a hong hi a, ka kiangah Toupa thu a hong tung ta. Mihing tapa, Israel inkote vilpa in nang ka hon sep hi. Huchiin ka kam a thu na za ding a, kei sikin amaute vauna na pe ding hi. Migilou kianga ka thu na si mahmah ding chih ka chih a, huai migilou a hinna hum ding a, a gitlouhna lampi paisan ding a, vauna na neih louh a, vauna thu leng na hilh sam louh a, huai migilou gitlouhna a a sih leh a sisan moh nang lakah ka hon sik ngeingei ding hi. Himahleh huai migilou na vau a, a gitlouhna a paisan louh a, a gitlouhna lampi a lehngatsan sam kei leh a gitlouhna ah a si ding, nang bel na hinna na humbit ahi zaw ding hi. Huan mi diktat in a diktatna lehngatsan a, gitlouhna a hih a, ama na neih louh ziakin a khelhna ah a si ding a, a thil diktak a hihsate a thei gige ahi kei ding. A sisan moh ahihleh na lakah ka hon sik ding hi. Himahleh mi diktat khial lou ding a, na vau hilh a, a khelh kei leh vauna a khawksak ziakin a hing ding. Nang leng na hinna na humbit ding hi, a chi hi. Ezekiel a pau thei kei ding. Huan huaiah Toupa khut ka tungah a om a, ka kiangah, Thou inla, phaizangah pai inla, huaiah ka hon houpih ding, a chi a. Huchiin ka thou a, phaizangah ka pai ta hi. Ngaiin, huaiah Toupa thupina Kebar lui a ka muh thupina bang a hong ding a, kei ka khupbuk ta hi. Huchiin kei ah kha a hong lut a, ka khein a hon dingsak a, a hon houpih a, Pai inla, na in ah kikhakkhum in, nang zaw mihing tapa khauhualin a hon khih ding ua, a hon gak ding ua, a lak uah na pawt khe nawn kei ding, na dangtawng ah na lei ka belhsak ding a, na pau nawn kei ding a, amaute salpa na hi nawn kei ding. Helhat inkuan ahi ngal ua. Himahleh na kiangah thu ka gen hun chiangin na kam ka hon ka sak ding a, a kiang uah, Toupa Pathianin hichiin a chi, a ngaikhia in a ngaikhia henla, a ngaikhe louin ngaikhe kei hen, helhat inkuan ahi ngal ua, a chi, chiin na gen ding hi.